Munggu hpawng seng kaw nga ai Myen hpyen gumshem dap ni Oktoba shata 29 ya shana de, 2000 aten Kokang hkran hpawng seng Kyu Hpyi bum, Loi Ngu bum de, laknak kaba ni hkrup mara gap bang ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap gap dat ai laknak kaba si ni, Puwang mare makau hkan wa hkrat kapaw ai lam nga ai majaw, ma kaji ni, asak kaba sai gumgai dingla ni gaw, hkrit tsang let Tinghtung mare de hprawng koi yen nga ai lam ginra masha langai tsun ai. Kokang hkran de na, Myen hpyen dap a laknak kaba, Kokang ni nga ai, Hpawng Seng Kyu Hpyi bum, Loi Ngu bum, dai de sanat kaba gap bun ai hta, daw Puwang mare makau hkan wa hkrat ai majaw, ndai ma kaji de gumgai dingla ni gaw, Tinghtung mare de kan hprawng yen ma ai da. Lai wa sai bat hta mung, munggu Myen hpyen dap ni, mung shawa nga ai mare kata de laknak kaba gap bang ai majaw, mung shawa marai kru hkala hkrum ai lam nga ai sha n-ga, mare kahtawng masum na, mung shawa chyinggaw 100 jan hprawng yen ra mat ai lam nga sai re. Bang sai Hkalen ntsa, Hpakhup Hkaraw kaw Oktoba shata 30 ya jahpawt, 9:00 aten daram hta Myen hpyen gumshem dap ni hte MNDAA ni gasat gala byin ai lam nga ai rai nna, Myen hpyen gumshem dap maga na makau grup yin de, laknak kaba ni matut manoi naw gap shadam nga ai re hpe mung na chye lu ga ai.